Аиԥылара артуа Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит атәыла аҿиареи аԥсуа культуреи атрадициақәеи реиқәырхареи рҿы Гәдоуҭа араион ихадоу аҭыԥ шааннакыло. Абраҟа шакәу, изныкымкәа ажәлар зегьы рлахьынҵа ахьырыӡбоз ус иҟан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазгьы. Машәыршәа иҟамлеит Гәдоуҭа ақалақь, ақалақь фырхаҵа ҳәа ахьӡ ду ахҵара. Ҳҳәынҭқарреи ҳажәлари аџьабаа ду инҭагылаз аамҭазы Гәдоуҭа иҟалеит Аԥсны иашьагәыҭны, Аԥсны аԥеиԥш аразҟы ахьырӡбоз. Иахьа иаҳдыруеит Гәдоуҭа, иара убас ҳақалақьқәа, ҳраионқәа, ҳқыҭақәа хәыҷык ахьызҳара, аекономика амҽхак нарҭбааны алшарақәа аԥҵара умаӡак изҳаламшазгьы, аха уаҩы аамҭа амҩа ҳақәуп. Ижәдыруеит, есааира ауадаҩрақәа ҳҿаԥхьа игылоу аԥыхра ҳшаҿу. Уи иахьа ҳалагеит ҳәа ҳҳәар иашаӡам. Ҳа ҳаԥхьа иҟаз зегьы рлагала дара рџьабаа ҟарҵеит ҳҳәынҭқарра аиқәырхареи аизырҳареи аусқәа рзы. Аамҭа аҭыԥ аҿы игылаӡам, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, зегь аамҭалоуп ҳшыҟоу, убри аамҭа иҭагӡаны ҳара ҳашьҭа иаанҳажьу азхәыцра, хымԥада, иҟаҳҵароуп. Бадра Гәынба араион ахадас иҟаз Валери Аҩӡба иџьабааи илагалеи рзы дҭабуп ҳәа иеиҳәеит. Агәрагара ааирԥшит араион ахада инапынҵақәа назыгӡало Асҭамыр Аргәыни активи араионтә еизареи ақыҭақәа рхадацәеи рыжәҩахыр еибыҭаны мҽхакы ҭбаала аус еицыруп ҳәа. Ҳшәарҭадара азҵаарақәа назгәаҳҭо аԥхьа игылоу аекономика азҵаарақәа роуп. Аекономика арӷәӷәара, ҳсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра, анхаҩы иџьабаа ахәашьара, ақалақьқәа рхаҿсахьа аиӷьтәра, убри аганахьала даара сиқәгәыӷуеит. Иахьа араион ахадара зыӡбахә ҳәоу Аргәын Асҭамыр Семион-иԥа. Аҳәынҭқарра Ахада иқәгылараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит 2026 шықәса ақыҭа иашықәсны ишрылаҳәоу. Уи иаанагаӡом ашықәс анынҵәалак ақыҭа азҵаарақәа иԥсыҽны ҳрылацәажәалоит ҳәа иҳәеит Бадра Гәынба. Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Аргәын имаҵзура ҿыц аҿы ақәҿиарақәа изеиӷьеишьеит. Ари ашықәс шықәсны иҟалоит концепциала, шьаҿа-шьаҿала ақыҭақәа рзы иҟаҳҵаша астратегиа алхра, азнеишьа, иахьа ҳшьагәыҭ ҳажәлар еиқәырханы измоу ақыҭақәа роуп. Абра ишәызбоит, ақыҭа анапхгаҩцәа издыруеит закәытә ҭагылазаашьа уадаҩу ақыҭақәа рҿы иҟоу. Абри зегьы азҵаарақәа ҳҿаԥхьа иқәгылоу ҳаицхырааны, ҳажәҩахыр неибыҭаны, азнеишьа ҳҽақәҳаршәап ҳәа сгәы иаанагоит. Асҭамыр Семион-иԥа, шәара ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиарақәа шәыжәлар рымаҵ ауразы. Ажәлар рымаҵ аура уи хаҭала исзааигәоу хеи-ԥси, сҩыза, сықәла ҳәа аныҟәгара акәӡам. Араион аизара ргәаанагара азхәыцра аҭахуп, ҳқыҭақәа ахадацәа ргәаанагара азхәыцра аҭахуп. Сгәы иаанагоит, шәара убас адипломатиа ду аашәырԥшып ҳәа, ҳажәлар ргәы шәақәшәо, рымаҵура ишахәҭоу анагӡара имҩаԥыжәгап ҳәа. Ԥшьышықәса Валери Аҩӡба араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Анаҩс шықәсыки бжаки Гәдоуҭа араион ахадас аус иуан. Иара иҭабуп ҳәа реиҳәеит ари аамҭа иалагӡаны аус зциуаз иколлектив. Асҭамыр Семион-иԥа, сара хаҵаҵас, шәҩык махәык иқәтәоуп, ҩба ркуп, аха сара хаҵаҵас, аԥсаҵас иуасҳәоит, иахьуҭаху, сахьуҭахзаалак сувагылоуп, ушьеиҳаб соуп, бзиала уаабеит ҳәа соуҳәозар сукәыхшоуп, еснагь абра сувагылоуп. Абра иҟаҳҵаз рацәоуп, араион аҿы. Шықәсыки бжаки рыҩнуҵаҟа игәахәара дууп ҳәа сгәы иаанагоит уара узыҳәан. Иахьа Пскови Самареи еишьара ҳабжьоуп, хара имгакәа, нас абра аиҭакрақәа ҟалоит, убра улагала ҟалоит, зегь ԥсҭазаара зегь ҟалоит. Ари ҳақалақь ауп, аџьабаа збахьоу ақалақь ауп, аибашьра анцоз, аковид аныҟаз, аҽакәым рызегьы, абри уқәманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит, са сганахьала гәык-ԥсыкала уашьа соуп, иахьуҭахзаалак сувагылоуп. Гәдоуҭа араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Аргәын аиҳабыра иаадырԥшыз агәрагаразы иҭабуп ҳәа реиҳәеит, иара убас иазгәеиҭеит иусураҿы илшо ала ихы дшамеигӡо. Иахьа ара шәаԥхьа сгылоуп, ажәлар рҟны шәымаҵ аушьа Анцәа алшара сиҭааит. Аџьабаа иацу сара еилкааны исымоуп. Агәыӷрақәа ишәымоу шәызынтәыкгьы, аиҳабыра иоума, аиҵбыра иоума, сара еилыскаауеит. Убраҟагьы ҳаидгыланы, ҳҳәоу еибыҭаны, еилых ҟамҵакәа ҳусқәа наҳагӡар, алҵшәа ибзианы ишаиуа агәра ганы саауп. Аԥхьаӡа иргыланы исҳәар исҭаху, ҳҳәоу еибыҭаны, ҳазегь, ҳраион, ҳАԥсынра ҳаидгыланы аус еицаҳауроуп. Расимович, иҭабуп даараӡа, уааԥсара пату ҳзақәуп. Ҳазегь абас ҳаидгыланы иахьа ахада ҿыц иааиз ҳнаивагыланы, ҳҳәоу еибыҭаны аус еицаҳауроуп ҳәа абас агәаанагара сымоуп. Асҭамыр Аргәын диит ажьырныҳәа 31 1168 шықәсазы. 1986 шықәсазы дҭалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет. Далахәын Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра. Аибашьра ашьҭахь акыр шықәса аус иуан ашәахтә усбарҭақәа рҿы. Ианашьоуп аусбарҭатә медалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.